Puterpelung di Solo Raya bisa berjaya seperti di kota-kota lain. Jadi ini adalah wujud partisipasi kami dalam untuk memeriahkan, untuk memajukan Puterpelung di wilayah Solo Raya. Untuk itu kami berharap penuh buat para peserta lomba agar dalam mengikuti lomba bisa kondusif. Jadi berbeda dengan lomba-lomba yang lain, kita menyarankan agar lomba lebih tertib, lebih tenang. Kita pasrahkan semuanya kepada juri yang bertugas. Jadi nanti kalau diusahakan supaya tidak ada teriakan atau apapun, sehingga lomba bisa berjalan dengan baik. Bapak Letnan Kolonel Didi Aryadi, Bapak Profesor Dr. Budi Handoko, seluruh pengurus pusat, seluruh pengurus Pemda, PASI, Pemcat, dan para peserta sekalian. Alhamdulillah pada hari ini kita berjalan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada pagi ini kita akan melaksanakan lomba Puterpelung Bengawan Solo Cup yang pertama ini. Perlu orang tahu dan diketahui bahwa PLMTS ini sudah terdaftar di Kemenkumham dan sudah dimodaliskan, maka akan lebih bebas kita untuk beternak, berkarya dan lain sebagainya. Saya harap permainan kita akan fair karena kita akan dilihat orang banyak. Jadi tidak salah kalau dengan melestarikan Puterpelung dan mengikuti lomba ini, karena tujuan daripada lomba ini adalah bersilaturahmi. Hobi buat saya dan buat kita semua adalah silaturahmi. Saya kenal dengan dan berada di Solo karena silaturahmi. Saya dari Kalimantan Selatan hari ini dengan semua pengurus untuk mengembangkan budidaya Puterpelung, puter hias, puter campur. Semoga acara ini bisa berjalan dengan lancar. Saya minta harapkan keguyuban dan saya minta untuk juri harus bekerja secara profesional, modern dan terpercaya. Ini saja sambutan dari saya sebagai ketua umum pusat PMTS berkat dukungan jadi kami harapkan kita bisa menikmati Puterpelung yang asli Indonesia dan sudah berlalu kekayaan antara intelektual. Jadi kita bukan arahnya Indonesia saja, tapi bisa menyebar ke Asia. Ini harapan saya. Saya akan memegang amanah ini. Dan saya minta untuk para peserta, kita memberikan contoh tidak teriak, menyebutkan datangan, apalagi menyusui. Coba kita dari awal ini Bengawan Solo, Nusantara, Jawa Tengah bangkit, Indonesia bangkit. Itu kita main dengan menikmati Puterpelung. Bisi-bisi antara kali jangan berjuri, Pak nomor gantangan kalau Bumato, juri sudah terlatih semua Pak. Kalau memang dengan percaya nanti kalau yang teriak dengan yang jadi juri. Itu saja. Ya, jadi kita bisa menikmati, mendengarkan. Semoga ini bisa memahami. Karena ini asli Indonesia. Ini yang saya sampaikan. Tolong media massa nanti disebarkan lomba Puterpelung Bengawan Cup ini meriah. Saya rasa itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tidak lupa sekali lagi ucapan panitia luar biasa. Panitia luar biasa dan hari ini saya launching P4SI cabang Solo, Jawa Tengah, Indonesia. Panitianya luar biasa, semangatnya luar biasa. P4SI, salam satu jiwa. NKRI, Indonesia, seduluran, salam wajib. Terima kasih. Kami selaku ketua satu bidang organisasi, yang pertama
Selamat datang untuk saudara-saudara semuanya pecinta puter belum se-Indonesia. Indonesia saya katakan. Kenapa? Ini datang dari Kalimantan, sudah ada datang diwakili Pak Ketua Umum dari Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat. Hari ini luar biasa, yang sampai Batum. Saya lihat tantangan ini bagaimana? Dikatakan sangat menggiurkan. Tinggal nanti untuk rekan-rekan semua yang sudah hadir ini diketok keluarkan bahwa di sini ada gantangan puter pelung yang sangat luar biasa tempatnya. Saya harapkan untuk kegiatan ini bertambah dan bertambah. Demikian juga untuk panitia lebih ditingkatkan dari yang sekarang. Kita tidak boleh puas dengan sekarang ini dengan pujian-pujian ini, tapi kita harus lebih puas lagi ke depan. Juri yakinkan bahwa Anda bekerja dengan sportivitas, tidak ada pilih kasih, tidak ada titip-titipan nomor. Kalau memang itu puternya bagus, ya dikasih penjara yang bagus. Kalau tidak, ya jangan dikasih, tidak usah melihat siapa yang punya. Dan saya yakin juri-juri dan pelatih sehingga pelaksanaan di sini yang pertama launching diresmikan untuk launching solar betul ya. Yang kedua kami sampaikan juga hari ini juga P4SI NTB juga diresmikan, disahkan, sehingga kita nanti akan mengembangkan lagi ke kawasan timur, mungkin di Riau, di Ambon dan seterusnya. Saya yakin ini akan terjadi dan terlaksana. Mohon maaf bila mana dalam pelaksanaan ini panitia menyediakan kurang sempurna, kami mewakili dari panitia, mohon maaf. Itu aja sampaikan, sekali lagi tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian Bapak Rektor Ibu serta para hadirin yang hadir. Pertama kali mengucapkan alhamdulillah pada hari ini kita bisa menyelenggarakan lomba ini, dan saya secara pribadi berapresiasi luar biasa terhadap pelaksanaan lomba ini. Yang kedua, saya ingin memberikan sosialisasi juga bahwa P4SI sudah berbadan hukum berdasarkan keputusan Menteri Hukum dan HAM, merupakan satu-satunya baru organisasi perkumpulan puter. Jadi kita tidak hanya puter nantinya, tapi puter seluruh kurung puter. Jadi bisa puter pelung, bisa puter warna hias dan sebagainya. Jadi bisa itu di bawah P4SI sudah berbadan hukum dan resmi berdasarkan hukum di Indonesia, sehingga untuk organisasi-organisasi berkaitan dengan puter nanti sudah tidak bisa maju untuk badan hukumnya, karena di Indonesia nama yang sama itu tidak diperbolehkan berdasarkan Statuta 18 itu nomor 64 dan juga Permen Kumham
nomor 19 tahun 2019 yang terbaru. Oleh karenanya nanti kita akan nanti kita akan sampaikan ke seluruh gubernur, seluruh kepala daerah, wali kota maupun bupati, termasuk dinas terkait, termasuk nanti polsek, polres, tentang keabsahan dari PMKSI yang sudah berbadan hukum ini, sehingga nanti bisa disatukan di bawah naungan PMKSI. Nah, sehingga kalau ada organisasi-organisasi serupa, maka nanti harus seizin PMKSI dalam penyelenggaraan yang ini memang harus tertata. Kemudian berkaitan dengan cabang dan daerah dan cabang, nanti SK akan diterbitkan pengangkatannya oleh ketum, baik itu pengurus daerah maupun pengurus cabang. Kemudian kaitannya dengan aturan-aturan main berikutnya, nanti selebihnya akan diatur melalui ART, dan kemarin sudah diatur, peraturan-peraturannya sudah kita sahkan di dalam Rakernas tadi malam, sehingga dengan pembukaan ini sekaligus memberikan sosialisasi atau sekaligus menyampaikan sosialisasi bahwa PMKSI sudah berbadan hukum resmi di Indonesia, maka nanti secara internasional kita bisa mengembangkan. Dan satu hal yang secara internasional konsepnya itu bahwa puter bro adalah atau puter secara umum ini adalah burung khas Indonesia. Ini yang harus disosialisasikan. Kemudian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Supri Asa. Wes. Dari mana Mas? Dari Solo. Mas. Wah, nyaman Mas. Beda sama yang lain. Enak, sejuk. Pokoknya menikmati banget ini. Sering-sering diadakan di event puter ini, ya di gantangan lain-lainnya semoga ada yang mengadakan. Saya Eko LMS dari ya lumayan lah, kerja kumpul 4 lomba. Untuk tadi pertama kelas pemula membawa 2 burung, nanti kelas utama 3 burung. Yang tadi untuk kelas pemula yang satu kerja lumayan, yang satunya kurang mungkin, yang satunya kayaknya masuk juara 3. Cara gini ya happy kan, ketemu banyak teman-teman luar kota yang jarang ketemu, di sini bisa ngumpul, ngobrol-ngobrol, sharing-sharing seputar Putar Pelung. Terus kalau harapannya ke depan ya semoga ya Putar Pelung makin ramai, penggemarnya makin banyak, terus bisa menyebar ke seluruh Indonesia.
Febrianto dari Peternakan Wiratama BF Farm. Untuk tempatnya saya rasa ini udah bagus Pak. Ya udah sangat tertata, dari persiapan udah bagus. Sebagai ibaratnya awal dari bukan PEMPAT.SI pertama Solo, saya rasa itu sangat bagus persiapannya. Saya harapkan untuk ke depan lebih bagus lagi, lebih maju. Mengucapkan selamat dan sukses untuk gantangan Solo. Tetap jaya. Ya, gitu. Marsus Farm ya, harus sering-sering aja diadakan biar putar pelung Indonesia terus makin maju, khususnya PEMPAT.SI makin jaya. Dari Tirta Biru BF Ngawi Jawa Timur Mas. Ya kalau dari segi tempat udah luar biasa. Ntar kalau misalnya udah luar biasa Mas, yang penting semangat untuk P4SI semakin jaya. Oh iya, perkenalkan nama saya Lukman Hakim dari LHK Jogja. Oke, sudah bagus sekali ya dari penyelenggara. Tempatnya, pemilihan tempatnya sudah bagus, jadi udah nyaman lah. Untuk kedepannya apa ya? Udah sebenarnya masukannya nggak ada lah. Tempat sampah aja mas, gitu aja. Karena tadi nggak ada saya cari gitu. Oh iya. Oke, sukses Bengawan Solo Cup dari LHK BF Jogja. Ya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka.
tadi. Terus Ya ini jadi pokok yang kita.